Arnat inersimasut pissartanngorniunneranni ajugaanniutivinneq pissanganarsilluni mumiffimmut killinnikoq nangeqqissallugu maanna piareerput sungaartunik kiatillit GSS Nuumminngaanneersoq uani unamminermi aappaluttunik kiateqartut SAK Sisimiuninngaanneersoq unammivaat unamminerup aallarteqqaarnerani isertitsiniarnertik ajornartorsiutigereerlugu SAK-kormiut uminnerup qanillivinnerani angummapput. Minutsit 30 kingulliit maanna aallartipput. GSS siulliulluni tunioraappoq. Tamarmik illugiillutik unamminerup immikkoortuani siullermi assersuilluarnikoorujussuupput. Vivian Petersen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma nalunnginnamikku arsaq inissilluarujussuanngikkunikku Maja Motzfeldt Skovgaard imaasiallaannaq isertitsiffissaanngitsoq. Uanili Vivian Petersen isertitsivoq. Qimaaffissiat ammarlugit silaannarassartoqalaarmi iluaallakkaluarama tummata Sisimiut timersortarfigaana kiattorujussuanngoqqerikatappoq. Aamma inoqartuarami qulaat tamarmik aamma ulikkaaqqavallaat. Otto Christensen Inersaq HC holdlederiga aammalu niarneqartarami nuannaarneqarlunilu pissartanngorniunnerni suleqataalluni takkuttuartoq SAK-p aamma qujassuteqarfigivaa SAK-p teqqialianik tunillugu. Aamma seeqqulertinnikuugami Otto. Aap. Qujanartumik aamma pitsorisseqqilluni taamaattumik nukissaqarpoq massakkut peqataaqqilerlunilu nuanneqaaq taanna. Uku unammisut malinnaaffiginerat nangipparput. Tunioraannerat sivitsorami. Toqqaannarnerat. Andrea Heilmann taakilluat tungaanut aallareerpoq. Una iluatsinnagu. Maja Motzfeldt Skovgaard tulleriiginnarnik marlunnik periarfissarujussuarnik assiilluarpoq. Arsarluarnerpaatut toqqagaaqqilernersoq. Ilimini, iligiit tamaginta arsarluarnerpaamik toqqagaasoqartussaavoq. Illuani målmandeqataa Nivi Fly aamma pingaarutilerujussuarnik assiisaqattaarpoq. Unamminermi uani isertitat taama ikitsiginerannut taakku målimiittuusut marluk pissutaaqataalluarput. Immersuarnermi muminnermi laattaraluaramik Jalinalu kisianni tamatumuuna Nivi Fly isersimatigiinnarneqarpoq aamma misilittagaqartuujugami pikkorillunilu. Inuusuttaat qularnanngilaq aamma pisariaqartinneqaleruni aamma isertinneqassasoq. Arsaq sangujartorami aamma kisianni GSS-ip assersuisui eqqorsinnarlugit imaat SAK teqeqquaniit aallartitsisussanngortinneqarpoq. Uani Amaarnalik ataatigut isertitseriarsimasuuguni immaqa aamma iluatsissinnaassagaluarpaa Nivi siaqqalluarami. Eqqissiallalaariarlutik tunioraateriaaseq qanoq ittormita atorniarpaat. Aamma iserteriagaq Maja Motzfeldt Skovgaard asserluarpaa. SAK-p saassussiniarnermini eqqissiivilluni periarfissarsiorniartarneq uani atorpaa soorlu Najaja utinnginnerani saassussipallassinnaaneq taanna periarfissagaluartoq kisianni eqqissillutik ulapigatik uani unamminermi ingerlapput. Arnaq Jensen anginersaanngikkaluarpoq, assersuisut anginersaat naalaatigut taamaalilluni isertitsivoq. Ingerlatiinnaavik Aali Paneeraq Pedersen illuatungaani isertitsivoq. Ingerlaannavik isertitsinerpiat inissilluannginnerani SAK-p sukkaannaq. Qanormita una naammastoriassavaat. Tanja Christiansen ilissarsilluaraluarpoq iluatsinnaguli. Apakaalluaraluarpoq. Soorlu Jelena Jakobsen aamma piareersakkumisaalersoq isertinneqarnissaminut. Appakaatilernerat sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq dommeri naliliivoq. GSS-iut strafferluni isertitseriartussanngortinneqarpoq. Taanna. Kisianni Maja Motzfeldt-Skovgaard assorsuaqarsarluarpoq. Andrea Heilmann. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Malene Jakobsen maannakkut GSS-ip måliani isersimavoq. Immikkoortuaappaani SAK ataaseriinnarluni målernikuuvoq uani aappissanerat. Takussavarput. Nivi Silassen timersoq qaangerlugu assersuisoqarpoq, strafferlutik isertitseriassapput. Anja iluaniikkami assersuiniarnermini. Tassa attaveqaatit ilaatigut kipitsunalaarsinnaasartut paasisinneqartarpugut. Aap. Niviaq Fleischer isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsikkuni. Soorlu siuliinnaat Sisimiut timersortarfianiinnaanngitsoq aamma illoqarfiup sinnerani internettikkut attaveqaatit ilaatigut kipisaqattaalaartaramik. Uani unamminermi isiginnaakka taamaattumik ilaatigut tassita eqqarisaqattaalaarsinnaasarpugut ilaatigut niperput tusaagaluarlutik. Taanna ajuusaarutigaarput. SAK inissisimalluarpoq illersuinermi. Isuatungerpiaaniit Anja Heilmann isertitseraluarpoq aamma iluatsinnagu. Assimi nalunngilaat arsaq inissilluarujussuanngikkaanni Maja Motzfeldt-Skovgaardimit arsarluaqisumut isertitsiniarneq ajornakusoortoq. Anja imminut assut naveerpasippoq isertitseriarnini maannamut suli iluatsinngitsooqattaalaakkani taakkua aaqqinniagassarivai. Periarfissarujussuit pissarsiarisaraluarpai. Maja aamma arsarluaqigami. 3 meterimut qanippallaaratik saassussiniarnissaat pisariaqarpoq. Nivi Silassen inissarsilluarpoq. Isuanut tunniunniartuusaarsinnarlugu imminut aqqutissiuulluarami. Ingerlatiinnavillu Pilunnguaq Rosing-Hviid isertitsivoq. Tassa taakkua. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Nivi kanani isertitsimmat taava taassuma tungaatigut sukkasuumik aallarussiillutik isertitsiniaqqipallappoq GSS, tassa taakkua pikkoriffigisorujussuuaat. Målit nikingassutaasut marloorusaartuarsinnarput, muminnermi GSS aqqanileraarput SAK qulit. Iserteriagaq Jelena Jakobsenip asserluarpaa. Inissivinnginneranni sukkatissipallapput. Nivi J. Petersen. Naja. Isertitsivoq. Naja, nammineq imminut periarfissarsiutipallariarluni, pisariinneriarluni, taama oqartarnitsitut sanilini ammaaterujussuartaqattaarpai. Taanna assistimik taaneqartartoq arlaleriarlugu aamma atorpaa, taamaanngikkoq. Saassussinermi presserilluaqattaarnini aallartittarpaa. Nivi Silassen maannakkut qasuersaartinneqalaarallarpoq. Arnaq Jensen isertitsivoq, målimiittuusoq kissini pigiarmagu atammut tutsilaarinnarpaa. Arnap isertitaasa pingajuat. Una periarfissannguutivinngitsoq suli isertitseriaraluarneq iluatsinngilaq. Immikkoortumi siullermi team timeoutimik Kim O. Petersenip piumaffigivai. Halv chancen taasai. Aammalu eqqissillutik ulapigatik pillasut. Taanna suli timitalivinngikkaat GSS-ip. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Naja Heilmann. Isertitsivoq. Qularnanngilaq uani unamminermi aamma arsarluarnerpaatut toqqagaanissaa taanna ilimanaatilerujussuuvoq Naja. Taanna. Arsartut pingaarutilerujussuartut inissisimavoq. Aamma una isertitseriarnerani taliatigut patinneqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Kisianni suli ukioqqortunngitsut arlaqarmata SAK-kormiuni taamatut iligiittut ingerlaqqiinnarsinnaagunik ukiut tulliuttut malinnaaffigissallutik asqilanaarnarput. Assorsuaq. Janne Christiansen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Qeqertorpiannguisigut isertitseriartarnera assut målmandinut inornartarpasippoq. Savalimmiuniinninni assut pissarsiaqaatigisimavaat Janne Christiansenip ippassaq oqaloqatigineqarnermini eqqartorpaa målmandit pikkorissut Savalimmiuni unammisarlugit arsaq inissilluanngippat asseeriallaqqissut tamakku aamma isertitseriartarnerat soorunami sunniussimassapput. Qularnanngilaq. André Heilmann isertitsivoq. Assersuinertik iluatsilluarpaat GSS-ip. SAK angummateqqinniassaguni periarfissap takkutivissornissaanut utaqqisinnaasut sakkugisinnaasat ilagivaat. Isumaqarpunga SAK takutitsilluartorujussuusoq maannamut aamma unammillerluartorujussuusoq. Målini kiassutaasut annertunngillat. Ulapippallaarnaveersaarput arsaq tigugaangamikkit Pipaluk Møller iliminik eqqissisaasarpoq. Arsaq pisariaqanngitsumik annaanaveersaarnissaa tassaniingaatsiarunarami. Saassussinerit tamaasa isertitsiviginissaat eqqissillutik taanna periarfissarsiortut pinissartut taanna pisariaqartittussaagamikku SAK. Aana. Taakaniisuutumattuaninngaanniit Heidi Kreutzmann isertitsivoq. Iserteriakkani arlallit Heidi iluatsillattaavaa Jalina uani unamminermi iluatsippallaanngitsooqattaarpai annaasseriartarnani, taamaattumik aamma Nivi Fly iserteqqinneqarpoq. Aamma tassa taama pingaaruteqartigaaq ulluinnarni sungiusarnermi målmandimik pikkorissumik unammisaqarluni sungiusartarneq, SAK-kormiut målmandertik pikkorissorsuaq isertitseriaqattaarfigisarpaat sungiusarnermi. Aja Heilmann isertitsivoq. Assorsuaq arsarluarpoq. GSS-ip taama inissisimaneranut pissutaaqataalluinnarpoq. Naja Heilmann. 2009-mioqqooqaaq inersimasut pissartanngorniunneranni unammeqataaqqaarpoq. SAK taamani pissartanngorpoq. Tallimigullu annerluni unamminermi tassani. 2009-mi Ilulissani. Nuummi. Nuummi, ja. Aamma una isertitserialersoq Aani Paneeraq Pedersenip taliatigut attormagu. SAK arsamik aallartiissanngortinneqarpoq, team timeout SAK-miit piumasarineqarpoq. Sungiusaasuat Jaaffik Davidsen qanormita oqaasissaqarpa? Uippallersimassanngilagut. Uippallersimanata. Saneqqussisinnaavugut. Sapinngilarput. Ahai, tunuarsimaarasi. Jaaffik Davidsenip arsartuni uippalleqqunngilai eqqissillutik arsaq isertitseriarnissamut periarfissaq utaqqilluarlugu ingerlatikkusuppaa. Aamma taamatut unamminerup uuma ingerlanerani annertuumik ingerlataqareerput. Kisianni suli periarfissaq utaqqikatannaveersaarnerunissaa oqaatigisaata ilagivaa. Tamatumuuna aqqutigalugu Tanja Christiansen isertitsivoq. Nivi Flyp tungaanut aallaraluarpoq, kisianni tassa inortoortarpai, teqeqqorpiannguisigut isertitseriallaqqittorujussuugami Tanja. Aamma kimulluunniit målmandimut inorsarnartorujussuusoq qanornanngilaq. Qanormita GSS-ermiut Anja Heilmann. Arsaq kingummiinnarlugu tuttaartinnera iluatsinnginnamiuk. Aamma paarlanneqalaarnissami soorlu paarlatsissamaat tungaanut ussersortoq. Sapangittooramiuk tammissaartereerlugu taava tigoqqittoorlugulu. Anniap. Suli målimik nikiassutaasoq ataasiinnanngorteqqissinnaallugu. SAK maannakkut tunioraappoq. Piareersarluarsimapput SAK-rmiut kukkunerit ikinnerpaat. Taavalu aamma Peter Ludmilla isertitsivoq. Aqqiilisuusisinnarlutik sukkattusitsissaqqippoq assut SAK-rmiut. Uani unamminermi sukkasoorujussuugami GSS taakkua isaasanerlugu rytmiat aqqiilisiniarlugu SAK saassussinermut periarfissarsiortaqattaarnini iluatsippaa. Team timeout tassa taama iluaqutaasinnaatigivoq. Isertitsiniarneq ajornakusoortinneqalersoq aluutiallakkamik apuuppaat. Naja Heilmann tallimassaa uani unamminermi isertitsivoq. Minutsit ingerlapallapput assut unammineq tassa aamma naammassinissaanut 14 minutsiuinnarporluunniit. Torrallalluinnarlugu tunniukkaluarpaa Annap Amaarnalimmut, kisianni Nivip annaalluarpaa aamma appakaattoq Amaarnalik Møller. Paarlatsissamaatigut akkutilliisunut aamma utoqqatserpoq Amaarnalik. Periarfissarujussuummat unamminerup maanga killinnerani iserteriakkat taama annertutigisut isertariaqarmata. Nivi J. Appakaalluartarpoq assut qeqqani, taava taamaalilluni Naja taakani silataani inissisimasoq arsaqarnani aallareertarami sukkasoorujussuullunilu ingerlaannaq pulalluataavittarpoq, tulleriit marluk saassussinerit taanna iluatsippaa GSS. Arsap nipoqqutannerani tunniuteriakkani iluatsinngitsuutarrakkaluarpaa, kisianni aallartiussanngortinneqarput. Iperaruminaappasippoq. Suu. Ilitumuuna Levi Fly utaqqilluinnarpoq. Aamma aappalussoriarfissaa annikikkami. Alluarpallaanngilaq Naja Heilmann. Maja Motzfeldt Skovgaard. Takuarnaqaaq, assersuarnerpaat SAK-mut toqqarneqartariaqarunarpoq. Sunamersuarnerup ingerlanerani Majalu Tanjalu SAK-mi pingaarutilerujussuarmik inissisimapput aamma takutitsilluarnikuugaat nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup qularnanngilaq taakku isigilluarsimassagaat aamma. Arnaq Jensen isertitseraluarpoq iluatsinnagu. Minutsit 11 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målit nikingassutaasut suli marluinnaammata GSS-ip suli qulakkiinngilaa. Arsartutigut aamma paarlakaannerujussuaq pinngilaq. Taakku. Suu. Unammineq. Taakkuinnaapajaartorujussuupput. Suu. Taanna maluginiagassaaq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Kisianni aamma tassa GSS-ip nukippassuit atoqqaartariaqartarpai isertitseriarnissamut inissarsiniarnermini. SAK assersuilluarami illuanut aamma GSS assersuilluartorujussuuvoq. Tariap iserteqqippaa. Qulit unamminermi arsarluaqisoq Maja. Strafferluni isertitsiviarfigineqarnermini uani Antariamut unammillerluartaqattaarniartorujussuusoq nalunngilarput. Kisianni Antariap iluatsippai ukua kingulliit. Anne Sofiannguaq Frederiksen. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målit sisamat nikingassutaanerput. Tassa taama tunniussinerlulaarninnguit kukkulaarninnguit sunniuteqarsinnaagamik. Aamma pinngitsoortinniagassarivaat. Unamminerup sinnera tamaat. Kisianni nukippassuit atorlugit GSS ullumikkut unammillerniarsarigamikku. Qasulerneq misigilersimassappassi taanna tupigisassaanngilaq. Uani. Hanna. Toqqaannarnerusumik saassussisariaqarpoq Tanjakkut silataaniit periarfissaqalissappata. Ja. Aana. Livia Fleischer isertitsivoq. Målit nikingassutaasut pingasuuleqqipput. Team timeout. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Arsaq ingerlateqqissinnaajunnaartariaqarparput. Uani apuutivillutik tacklerutsigit arsaq ingerlateqqitaaq unitsillugit arsaq peerlugu. Ila aamma iluatsissaqqaarput. Aatsaat ajunngilaq tassani højt qummukalaalaartaraluaruit. Ja. Angribimi. Aili maanga illuartiinnariarlugu isulia. Paarlaatilaarlusi. Japi uani, Naja uani. Taava Hanna pres ud af, taava Japi akissaa. Takanna kalippallaarnagit Najam tunniuteriarlugu mand mod mand. Kom nu. Kimmip uani oqaatigisaasa ilagivaat tassa Anne Sofiannguup illersuinermi sassariataartarnera taanna arsamik tiguseriataartarnera iluatsittut taanna aamma attatiinnarneqartariaqartoq sukkasuumik saassussinissamut taanna periarfissaammat. Minutsit 8 sekundillu 35 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Minutsit ingerlapallapput, målini nikingassutaasut annertunngillat, unammineq pissanganarpoq assut suli. Assersuinermi assut sulilluarput, unamminermut tamaat killinnerani GSS 22-raaginnarpoq. Naja Heilmann isertitsivoq. Minutsit kingulliit kukkunerit ikinnerpaat anisitaannginnissarlu aamma pingaartorujussuuvoq. Uani saassussinermi toqqaannarnerusariaqarpoq. Soorlu Nivip iluatsingajappaa. Nivi Silassen isertitseriarnerani sakanneqarmat. SAK aallartitsissanngortinneqarpoq, minutsit arfineq-marluk sekundit qulit amigaataapput. Tatiatsiut nusussimammagu minutsini marlunni anisinneqarpoq, aniserpiannguaq Frederiksen paatsuungarpasikkaluarpoq. Aap. Kisianni Nivi appakaakkami. Aajuna. Talini siullinngorlugu iluatsittarpaa taamatut Nivip. Niviap straffit marluk iluatsereernikuuai. Aamma una iluatsillugu. Niviaq Fleischer uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Maannamut unamminermi uani aamma nammineq tamakkerlugu isersimasoq taama ilagivaa Niviaq, nukittoqaaq. Taamatut illersuinermi saassussinermilu nukipparujussuaq atortarpaat titarnermiittut, soorlu aamma Aila Paneerama taamatut pingaaruteqartigisoq. Niviaq Petersen isertitsivoq, timimigut taama nukittugami. Kimip tassa eqqartugaa unillatsiarnermi tunioraannermi taava inummiit inummut unammillersinnaanngortitsinissaq. Unillatsiarnermi eqqartoramikku. Kim Ostermann Petersen aamma pisunik takunnillaqqakkami. Uani Jaffetip maluginiarsimasani aamma allanngortitsifigilaarpaa maluginiakkani. Iluatsinngilaarpaat, Niviaq inissarsilluaraluarpoq. Hanna anersaartortikkallarlugu Amaarnalik aamma iserteqqikkamiuk. Sanimut tunumukannerluunniit arlaatigut saassussiniartussaannginnami toqqaannarnerusumik puleriarnissartik taanna piareertikkamikku anguniassagunikku GSS. Naja Heilmann immikkut maanna paarineqarpoq. Arsaq nukingeratik aaniasaarmassuk nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Nivi Silassen assut assersuilluarpoq. Saassussinermi taakkua aaqqitassaarisinnaasani aaqqiinnartussaavai, nukipparujorujussuaq atortarpai, paarsilluartarpoq. Timimigut aamma nukittoorujussuugami. Orliffiata nalaa allatsinneqartaalaarallassaaq. Minutsit tallimat sekundit arfineq-pingasut amigaataapput. GSS minutsit tallimat amigaataasut massakkut arsartuit tamarmiuleqqit. Paasiuminaatsippaa SAK-kormiut Ailip Paneeraq apeqqutissatut nalileraluaramikku illuatungaanilu sakanneqarpallaanngitsut nalilerlugu arsartut. Andrea Heilmann strafferluni isertitseriassaaq. Aamma Maja Motzfeldt Skovgaard assersuarpaa. Pingaarutilerujussuarmik Maja uani annaassivoq. Angumateqqinnissaat SAK-p periarfissarujussuarmik atorluaasinnaanersut pissanganassaaq uani saassussinermi. Arsartumik ataatsimik GSS inissi taasimasortaqarpoq. Tamanna qanoq atorluarsinnaassanerpaat, minutsit sisamaannanngulerput unamminerup naammassinissaanut. Assersuinermi GSS-ip saattutsiarnikuummagu taamaattumik saassusseqqissinnaanissaat uani eqqissillutik periarfissaavoq. Tassa sakkortungaatsiartorsuarmik Knud Silasenip isertippaa. Målinik isertitaasut pingasuulerput, minutsit pingasut sekundillu 40 amigaataasut. Suli GSS-ip qulikkivinngilaa. Inissilluartaramiuk ungasinnikkut iserteriakkani iluatsilluartorujussuanigit. Najaaja. Taamatut tunniussinerluttoortarnera qaqutigoorpoq. Suu. Uanilu. Tuutsinngitsoorpaa. Piffissap maalinerani qaqutigoorpoq. Minutsit pingasuinnaarneranni målinik isertitaasut marluinnanngortissinnaallugit SAK tunioraappoq. Naappua maani nammiffimminni unammisut SAK tulluusimaarutissaqartut. Taama arsarnermi. Arsarlutik isertitseriartussanngortinneqarput arpariartussaata tungaanut illuartoqarsimasoq dommerinik aajuna. Arpariarfissaata tungaanut illuartoqarami. Niviaq straffinik pingasunik maannamut isertitsereersoq. Atingajamminut isertitseriassaaq. Isertittuuluni. Målimi. Ja. Minutsit marluk sekundillu 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. GSS-ip una saassussineq iluatsinngippagu suli qanillinerusinnaavaat. SAK unammillerluartorujussuuvoq ukiuni 15-ini kingullerni pissartaasunut. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat uisumut pattalaagassaapput. Assorsuaq taanna. Aamma kinguaarinik kikkiartornerani takutitsillugu. Ja, Heilmann akisussaaffinnik tigusilluartorujussuuvoq pisarnini malillugu. Uanilu unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Minutsi ataaseq 35 sekundit amigaataapput måli pingasut. Nivi Silassen piffissami pingaarutilerujussuarmi artarnitsitut akikitsumik kukkusoorpoq. Taamaattoq tassa uani unamminermi ikinnerpaaffissaatinneqartariaqarpoq GSS angussagaanni. Minutsi ataaseq sekundit tallimat amigaataapput. Niviaq Petersen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tunioraanneq sivisooq piffissaqarfiginngilaat, isertitseriapallattariaqarput. Periarfissarsiupallattariaqaramimmi. Aali Paneeraq Pedersen. Isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Sekundit 30 amigaataasut. Uanga oqarniartugut uani unammillerluarneqartorujussuuvoq, tuisigut pattalaartariaqarput. Suu. SAK-kormiut arnartai. Kukkuluttullatsaanit taakkua akisunaariinnarpaat. Joo. Taama oqartariaqarpoq. Aani Suttinnguaq Frederiksen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Aamma takanna nummer 2-nngoraluarlutik imminut qiimmassarput paasinarpoq. Takutitsilluartorujussuupput maani angerlarsimaffimminni ukioq manna nalliuttorsiortut tassaakku arnartai. Aamma tuunngornertik aamma kaammagisimaaraat takuneqarsinnaavoq. Suu. Ajorsaraluarlutik qungujulapput. Amerlanerit. Suu. Aakakku SAK-miut sølvinnernermi pilluaqquagut 2016 kingorna. SAK inersimasut pissartanngorniunneranni arnani ujaminnannikuunani ujaminnaqqippoq. Sølviusunik ukiut 16-it ingerlatiinnarlugit GSS pissartanngorpoq. Ukioq mannali unammillerluarneqarput. SAK-minngaanniit unamminermi aallarniutaasuni målinik kingassutaasuni marluinnarnik naammassillugu unammillerluarnikuuaat. Assorsuaq GSS arsartumigut inissisimalluartuugami. Taanna nukittuffigivaat siammasissumik nukittuffeqarlutik arsartutigut inissisimasuupput. Taamaattumik. Kisianni kakkua SAK-p arsartui inuusulluinnartut finalernermik misigisaqarput inersimasut pissartanngorniunneranni arsarluarnerpaat toqqaasoqartussanngorpoq. Maja Lyberth Heilmann uani unamminermi arsarluarnerpaat GSS-imeersuni toqqarneqarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaard. Arsartuaqigami taama pineqarnissaa avaqqukkuminaakkami. Taamaappoq ukua arsartut holdiminnut pingaarutilerujussuit arsartuarnerpaatut toqqarneqarput uani unamminermi. Ukioq manna arnat pissartanngorniutivinneranni. Arnani nummer 5-inngorpoq K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 4-nngorpoq Nagdlunguaq Ilulissat. Bronzinnapput Nuuk. Sølvinnapput SAK Sisimiut. Pissartanngorput GSS Nuumminngaanneersoq. Ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni unammineq ataaseq taamaallaat amigaatigilerparput, tassalu angutit ajugaanniutivinnissaat taakku piareeriarpata Sisimiut timersortarfianniit aallakaatitsinerput nangissavarput maanngaanniit nipangerarlulaariarluta.